Hi sathi khan, sob bhal ase na? Acha, aji moi etu poila apun khan bi etu location tu jani ase, moi poila tu location tu apun khan ke di kena ase. Etu thik Power House Colony gusi jai na, thik Burma Camp etu junction te ase de, turning te. To apun khan bahar te etu la banner dikhibo, dukan la naam tu etu ase, apun khan dikhi ase. To etu phone, second hand phone showroom ase. To etu dukan te ahi kena ase. To moi ekta ekta para apun khan ke dekhabo, close ahibi. Acha, first Android para start kuri kena moi khan iPhone te jabo de. To etu Redmi Note 9 Pro Max ase. Apun khan clear para dikhi ase na sabi. To etu la price tu 64, 6 GB RAM. Price tu 9500. Android te tu price yate likhi kena ase. Aro number 2, Vivo V11 Pro 64, 6 GB, 64, 9000. Hoile bi price tu koa nishina discount ase. Discount kuri dibo, olop negotiate kuri dibo. Hoile bi main tu apun khan ke kobole thaka tu display, battery, etu khan eku bana nai de. Etu tu original kinika ahishe, enika he ase. Etu karne etu khan tu apun khan chinta nokoribi. Etu Redmi Note 7 Pro, 4 GB, 64, 8000. Etu MI Redmi Note 6 Pro, 4 GB, 64, 6000. Etu bi Note 6 Pro Redmi laga, 4, 64, etu bi 6000. Etu bi Note 6 Pro, 4, 64, 5500. Aro etu Nokia 22.2 na 22 ase najane. 2.2, 3 GB, 32, 4000. iPhone tu olop chari thakibo, aro eti para start. Etu Google Pixel 3a XL, 4, 64, 9500. Etu Redmi Note 7 Pro, 6, 128, etu 9000 price tu. Etu Redmi Note 7 Pro ase, etu 6, 128, price tu 9000. Etu bi Note 7 Pro ase, Redmi laga, 6, 128, price tu 9000. Etu Poco X3 8 GB, 11,000. 8 plus 3 kuye. 8 plus 3. Acha, acha, acha. Expansion. Etu Poco X3, 8 plus 3, mane 8 GB aro 128, 11,000. Etu OnePlus 7, 6 GB, 128, 14,000. Etu Honor 9 Lite, 4 GB, 64, price tu 6500. Etu Samsung Galaxy Note 9, 6 GB, 128, 15,000. Etu tu pencil bi thake na, moikhan la kotha para pencil bi ase de. Condition tu sabi, ekdom solid. Aro etu Samsung Galaxy Note 9, 6 GB, 64, sorry, Note 8, 13,500. Asol tu na, etu phone tu moi hi pasand hoise de. To apun khan tu pabo na nai, etu bi guarantee nai. Luck bhal thakile pabo. OnePlus 9R 5G, 5G phone ase to. Acha. 8 GB, 128, price tu 23,000. Etu 1 year bi hoi nai, etu bill box, etu sob pai jabo etu tu na. Acha, etia iPhone start ni, yate para enika kuri, nai, yate para ahi jabo. Etu iPhone 11 Pro Max, 256 GB laga ase de, 38,000. Olop yate moi ke focus kuri do. Moi first apun khan ke kiba ekta kotha kobo. Etu na iPhone yate etia moi price kobole ase na, etu tu fix ase de. Etu tu yate tu eku wholesale price ase. By chance apun khan etu price huni kena na bisas na thakile market te berai kena ahibi. Etu piche te hi complain kuribi de. Etu karne apun khan ahi kena dam sai lobi etia tu. To, etu tu hoise 11 Pro Max na, 38,000. Etu battery original, display original, sob original pabo. True Tone. Etu True Tone bi sob ase. Face ID, etu True Tone, etu khan sob pabo. Etu karne apun khan ahi kena bi check kuri sabo paribo. Etu iPhone 11 Pro, 64 GB, 31,000. 11 Pro de, sabi. Etu 11 Pro na. True Tone tu ki ase koile enika yate press kurile tu True Tone. Itu display change kura khan tu itu naulai. Itu karne apuni khan enika check kuri kena lobo paribo. Aro sob te battery health tu dikhabo naparibo, hoile bi sob 80 plus ase battery health tu na. Itu iPhone 11 256 GB 30,000. Itu, acha, itu bi iPhone 11, hoile bi itu 128 GB na, 28,000. Condition tu apuni khan sob dikhi ase na, etia aro ki kobo. Acha, iPhone 11 128 GB tu one, two, three. Itu tinta ase de we. Tinta bi price same ase, 28. To enika ase. Itu tu apuni khan laga choice opor te ase. Aro itu iPhone 11 ase, hoile bi itu 64 GB laga ase, to 26,000. Aro itu iPhone XS Max 256 GB laga ase, 22,000. Itu maiki khan cholabole sundor hobo to. Aro itu iPhone XR 256, 20,000. Aro ita ahi jabi. Itu bi iPhone XR ase, 64 GB, 18,000. Apuni khan bi sob jani ase, oh, yate market te kiman kiman para bikai ase na. Itu tinta tu same ase. iPhone XR 64 GB, 18,000, tinta bi. Aro itu iPhone 7 Plus 32 GB laga ase, 11,000. iPhone 7 Plus. Itu bi iPhone 7 Plus ase, itu bi 32 GB ase, itu bi 11,000. Itu duita same ase. Itu iPhone 8 Plus na. iPhone 8 Plus 256 GB laga ase de, 17,000. Aro itu bi iPhone 8 Plus ase, hoile bi itu tu 64 GB, to price tu 14,000. Itu iPhone 8 64 GB, 11,000. Same ase itu duita. Duita bi iPhone 8 ase, 64 GB, price tu 11,000. Itu iPhone SE 2020 edition, 64 GB, 14,000. Itu iPhone 7 32 GB, 8500. Aro, acha, acha, duita bi same ase itu. iPhone 7 32 GB, price tu 8500. To, kwan chana yate details kiman pare, moi bi apuni khan ke bhal para explain kuribole try kurise. To, kwan chana itu Android part tu apuni khan ahi kena ni malik ke kotha kuribi, tai negotiate kuribo olop solop tu na. Hoile bi iPhone laga tu, itu tu wholesale price ase de. Etu karne discount nohobo koa karne kiba mon chinta nokoribi. Apuni khan iman dam para tu yate Dimapur osor te tu pabole bi nohoi. Etu tu moi guarantee di ase. Etu karne apuni khan bisas nathakile first check kuri kena ahibi aro check kuri kena aha pichete lobi, eku nohoi etu tu. Aro apuni khan ahi kena aram se kiman ine kando dui kando hoile bi check kuri kena lobi na, bisas kuri kena lobi na. To etu he ase, aro kwan chana moi malik laga number tu aro description te di kena rakhi dibo, by chance apuni khan kiba hudibole mon thakile, hoile bi morom para rati rati te tu phone nokori dibi na. Kunba tu 10 baji, 11 baji, 12 baji, 1 baji tak bi phone kore koi. To manu bi ghumai jai tu na. Etu karne etu olop ene morning 8, 9 enika para some 4, 5, 6 enika tak etu tu hoise koile eku nohoi. Etu karne etu apuni khan bi olop etu care kuri dibi. Acha, aro moi tai khan laga Instagram link tu description te di kena rakhi dibo, apuni khan jai kena follow kuribi. Kile tai khan notun stock aha time te Instagram te upload kore na, to apuni khan tate para bi dikhibo paribo. Etu karne aji laga video tu etu ase. To morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi la next video te log kuribo de etu. Bye bye.